Wi gɛt di Chief Executive of CHADHI, Abdul Fatumah, also a human rights lawyer, human rights campaigner. Abdul Fatumah, welcome to the show of this. Thank you very much, Remy. Ɛn a also gɛt wit mi Reverend Jibila Kargbo, insɛf na advocate ɛn for a very long time, ɛn in na di Director of Communications na di National Commission for Democracy. Reverend, welcome to the show. Plɛnti tɛnki. Ɔrayt, ɛn so wi want fɔ stat di conversation naw. And I'll start off with you, Abdul Fatumah. Yu no, wi spɛn, yu no, 72 hours, yu no, fɔ diskɔs issues about peace and national cohesion and dialogue and development. And the opening of the dialogue, wi si usay di political parties dɛn, dɛn ste na Bintumani Conference Hall fɔ til up to 12 midnight. And also the following day, na di sem tin. And also yɛstade, wi si se dɛn ɛnd at around 10, yu no, almost going to midnight. With all of that commitment, and at the end, wi si a communiqué we dɛn ɔl gri upon. With all of that commitment we dɛn sho insay da 3 days de, generally, aw yu want fɔ evaluate di process? First thing first, yu no, political parties na fundamental pillar to democracy, either i bi a young democracy or a post-conflict democracy. Dɛn political dialogue na one of the pathway we, yu no, wi go yuz fɔ fɛn solution, inclusive solution, yu no, for peace, for sustainable peace, democracy, and also development. And in the interest of democracy, you also get the pillars of the rule of law, human rights, you know. So basically, for we as a country, fɔ adopt the process of, you know, dialoguing with political interests, i dɔn sho a high level of, you know, improvement in wi political space than wi jɔs biliv se wi fɔ de at war with one another. Okay, having said that, coming back to the 72 days we una de tɔk bɔt. Yu no, bifo di 72 days, a bin de na wan of una sista program ya on AYV on Sunday a couple of weeks ago. Ɛn wi bin diskɔs arawnd di sem issue of the setting up of this dialogue ɛn wetin go bi di outcome. And by then already, yu no, di opposition bin dɔn mek awt di fɔs opening statement coupled with a demand, ɛn wi bin de on that very program with the opposition spokesperson. Ɛn i tɔk se dɛn demand dɛn frɔm June 30, dɛn demand dɛn de stil stand, ɛn na dɛn demand dɛn de dɛn de go wit. Ɛn dɛn wi bin si di gɔvmɛnt dɛn opin stetmɛnt na fɔ mek shɔ se dɛn lift ban, yu no, on all traveling restriction, pipul dɛn we bin de ɔnda traveling restriction bifo di COI. So basically, naw dɛn dɔn go, dɛn dɔn gɛt di, yu no, di conversation. The good thing is that Sierra Leone win in the best interest dat se wi de gɛt di opposition back to participate in governance, because for far too long, for 3 months, the people of Sierra Leone bin deprived of pipul dɛn we dɛn vot fɔ, fɔ mek dɛn go riprizɛnt dɛn, either na di local council ɔ parliament, yu no, bɔt dɛn nɔ bin gɛt dat. Then again, yu no, di official individuals dɛn we gɛt a platform fɔ ol gɔvmɛnt in a more strong political position is the opposition party. Like I say in that program, it's like when APC absent from the opposition role, i bi lɛk se na only APC ɛn SLPP bin go into election. Wi nɔ bin ebul fɔ si ɔda political parties dɛn de put out either press statement or challenging government of tin dɛn we, yu no, either dɛn de go outside of the required, yu no, mandate or, yu no, outside of the budget line in terms of operation, yu no, prices, inflations de shut ɔp, yu no, political parties dɛn nɔ de tɔk bikɔs APC bin se dɛn nɔ de participate in governance, so dɛn nɔ bin kɔnsida dɛnsɛf as an opposition. So dat nɔ bin gud fɔ wi democracy ɛn dat nɔ bin gud fɔ wi governance system na dis kɔntri. So the good side of it, yu no, we dɛn gri se they're going back. But then looking at other key provisions dɛn inside it, is that about the government of Sierra Leone or the people of Sierra Leone? Like I say, you know, on that Sunday, if we handle this thing well, it's a good start for Sierra Leone and Sierra Leone go benefit. But we lost a small opportunity. I hope that dɛn go do an amendment to that. Di issue se the consultation within the government of Sierra Leone and the APC for the formation of the committee. Mi nɔ tink se i fɔ bi limited, di consultation fɔ fɔm da kɔmiti de, nɔ fɔ limited between APC and the government of Sierra Leone. We still, even though wi gɛt inactive opposition political parties, but they are still recognized as a political party under the laws of this country. So basically, all political parties should be consulted about the formation of that electoral reform process. Because part of the dialogue, always political dialogue, na fɔ ensure se wi fɛn a solution fɔ strengthen, you know, weakened institutions. So if wi dɔn si se wi electoral laws dɛn, na dɛn na bin di bedrock fɔ di 3 months hold up, you know, so wi nid naw fɔ ensure se i inclusive, di process inclusive. Ɛn dɛn prɔmis wi insay di communiqué se within 30 days, the terms of reference de kam. But then again, we can be hopeful, as hopeful as we have always been as a country. But when you look at arrangement between APC and the SLPP on post-election, they have never been good for the people of this country. When 2018 dɔn, dɛn set up a committee we dɛn bin kɔl a peace committee. By then, nɔto bin external pipul dɛn bin kam. Na bin internally wi bin resolve that issue. You know, Chericoco, Minkailu Mansaray, you know, Prince Harding, and several others. Dɛn set up da kɔmiti bifo ivin prɛsidɛnt bin muf na Lodge. By then, i bin de Juba. We na de dɛn go, you know, gri fɔ set up da peace committee fɔ luk into issues dɛn we, you know, we dɛn bin de harass, bɔn APC mɛmba dɛn os, bit dɛn. So da kɔmiti de fɔ bin kam ɔp wit a report. And up till now, wi dɔn go into the fresh election. Ɔda issues dɛn dɔn emerge. Wi nɔ ɛva si a single report na di pɔblik. Maybe dɛn gɛt am privately. Wi nɔ ɛva gɛt am. So wi dɔn de aks fɔ di composition of that committee. Wi bin dɔn de aks fɔ di terms of reference, even the terms of reference of this very mediation. Di pɔblik nɔ gɛt yay fɔ si am. So now that di communiqué dɔn se dɛn go gi wi di terms of reference in 30 days' time, and also consultation go de, lɛ dɛn opin am ɔp. Let the consultation not only be within APC and SLPP, let it be within all political parties and even citizens themselves. You know, the key stakeholders and the religious council, democratic institutions in the country. Then you take a look at the other point. I will wrap up, then I give space, you know. When you look at the other point, where the demand of all political motivated cases, i go bi a slap on the judiciary and the government of Sierra Leone that certain cases, like the COI cases, the Chancery case, we de go on against Dr. Samura, right? If dɛn rimuv dɛn cases dɛn de, you know, based on the outcome of this communiqué, i actually speak out to the issues dɛn we dɛn bin de se before the election, that those issues are politically motivated and government bin stand on their grounds. So one thing about, na in mek a bin tɔk bɔt political dialogue is a fundamental thing. It's a pathway for solution. So the rule of law should be respected. Wi fɔ rispɛkt the laws of this country, right? And the other one dat se, the last one, final last. Yeah. You know, the other one dat se di MPs dɛn, you know, dɛn fɔ gɛt dɛn quota seat dɛn. Maybe in Sierra Leone, dɛn bin dɔn de wet fɔ dɛn. But in other global institutions dɛn we wi de part of, the policy or the rule se immediately una dɔn dɔn ilɛkshɔn, una file in names. Ɛn na dis slot una gɛt. If una nɔ sɛn am, mebi una go lɔs am. So di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone bin dɔn rispɔnd to dɛn ishu dɛn de. I go bi so premature fɔ lɛ wi withdraw pipul dɛn we wi bin dɔn nominate. Yu no, dɛn dɔn ɔlrɛdi dɔn tek oth na dɛn palimɛnt dɛn de, either di Pan-African Parliament, yu no, di ECOWAS Parliament, fɔ rikɔl dɛn bak. So da wan is unacceptable. A nɔ tink so. They are still unrealistic things. But generally, as I say, the win-win side of it, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone go ebul fɔ muv bikɔs, yu no, wi gɛt di ɔpozishɔn fɔ patisipet. Ɛn dat is very key, yu no, bikɔs while wi de rizɔlv issues, wi ɔlso gɛt fɔ luk bak into di constraint, yu no, aw dat gɛt fɔ kam bak into di kɔntri in terms of wetin wi dɔn achiv ɛn progress, yu no, ɛn i very key. Bɔt lɛk yu mɛnshɔn se the good thing is that they're going back to parliament for joint governance ɛn dɛn dat na pat ɔf wetin dɛn agri ɔn. Bɔt Reverend, yu no, wit ɔl ɔf wetin dɛn dɔn agri ɔn, and, you know, there are other areas dɛn we dɛn tɔk se wi fɔ ensure se wi wok arawnd dɛn areas ya within certain days ɛn wi kam awt wit a ripɔt. Ɛn di ripɔt dɛn de wi fɔ luk into am, more especially when yu luk into election issues, bikɔs dat de sim fɔ bi di key concern about the entire process, you know, whether the election is free, fair and credible. It's a way we di ɔpozishɔn dɔn sim fɔ de chalenj dɛn tin de. But in all of that, you know, let's go and then come into agreement. Ɛn yu bin de on the first day. Mek a se plɛnti tɛnki fɔ di opportunity fɔ bi part of this conversation. These are interesting times for the country. So many things will happen. A lɛk we Zulai describe am as the longest 72 hours. It's like everybody was anxious, waiting to see what was going to come out of it. And at the end of the day, wi si se dɛn ɔl agri. So for me, that is one thing we very important. People who, for the last 3 to 4 months, nɔ wan ivin tɔk to each other. Finally, they went into a room and they all came out, and there was no one person that was slated to sign that did not sign. So for me, that's so, so, so important. But of course, pipul gɛt ɛvri rizin fɔ rez concerns, bɔt a lɛk aw dɛn craft the document itself, we gi due consideration to di fakt se Sierra Leone gɛt a constitution, even though pipul dɛn gɛt certain concerns we dɛn rez. So fɔ mi, da wan aspɛkt de we dɛn put into di agrimɛnt mek a gɛt da kayn filin se, wɛl, wi ɔl kɔnshɔs se Sierra Leone is a country under law, and there are certain things we yu kin aksɛpt, negotiate, yu kin dialogue, bɔt certain things dɛn, they are sacrosanct. In fact, that's the word that is used in the document, that the provisions of the constitution, they are sacrosanct. Even though, of course, concession is made in other areas. And that is how and why we need fɔ bi careful aw wi de implimɛnt ɔl ɔf di issues dɛn we dɛn bring in. Mi brɔda rez concern about issues na kɔt and how it's going to be a slap to the judiciary. Of course, wan tin we de kam into vogue naw, even in legal practice, na what you call alternative dispute resolution mechanism. Ways and means aw yu nɔ de overburden di courts with too many, many things we at times dɛn kin ivin kɔnsida as irrelevancies, dat yu kin luk fɔ ɔda means we yu go stil gɛt, if not the same kind outcome, but something close to it. So we must take all of that into consideration. But again, going back to the issue of wetin na di constitution and that thing about respecting the rule of law, wi also gɛt fɔ bi very, very careful, bikɔs yu gɛt wetin dɛn kɔl precedent. I'm not saying president, bikɔs di ɔda pipul kin kɔl am se president, bɔt mi de kɔl am precedent. Standard set we wi kin ɔlwez rifa to ɛn se, o, dɛn bin dɔn du dis, dis kayn we. Wi gɛt fɔ bi extra careful fɔ ensure se wi nɔ jeopardize wi kɔntri in laws. Wi nɔ set in motion tins we ɔda pipul go yuz. And again, a tink se ivin di drafters of the document, dɛnsɛf aware of that. So dɛn mɛnshɔn sɔntin se nɔbɔdi nɔ kɔntɛst di gazetted outcome of the election na kɔt. So for me, it's like we are setting the stage fɔ mek wi du di tin dɛn we wi sɔpoz fɔ du rayt. Ɔda tin dɛn de, negotiation, of course, we kam to political dialogue, na give and take. And that is what we've seen presented in this document. Now, I want to bring into this conversation the issue of sincerity in handling wetin dɔn apin to wi so. Wi nɔ go dɔn put everything into the document, but at least wetin de de is substantial fɔ adrɛs the current situation. But a nid fɔ mek wi reflect a little on the agreement dɛn we wi dɔn sayn in the past, aw wi dɔn andul dɛn, ɛn wetin dɔn lid wi to mek dis nɔ sɔfa di sem fate. We fought for close to 11 years. Finally, wi kam to wi senses ɛn se, mek wi sidɔm ɛn tɔk. We did that. We came up with a fine agreement. In fact, my commission was integral to the process. In fact, wi pripia a document, the Road to Peace, we gayd di entire process. But then afterwards, wi bigin de implimɛnt, de pick and choose, ɛn ivin we wi kam togɛda fɔ gɛt a Peace and Reconciliation Commission, satin tin dɛn de wi de luk at am wi yon we, intaprit am wi yon kayn we, ɛn dɛn si aw wi de implimɛnt am. Mi want fɔ apil se, mek dis agrimɛnt nɔ sɔfa da sem fet de. We see a lot of attention being paid to this process, to the extent that wi international partners, they were with us right through the process. Even when they signed the agreement yesterday, they were there. Because I followed it, even though from a distance, but a fala am te ɛvritin dɔn. Yeah, bikɔs una sho am layv. Wɛl, una bin di onli instityushɔn we brɔdkast am layv yɛstade. So a fala, and it was a good thing. A gɛt mi cue frɔm di fakt se mek yu tɔk bifo di tin. Yu se bay 8 o'clock dɛn de stat. Of course. So I was ready and I sat up till afta 11. Yeah. So I followed it and a api se insay da ɔl, a nɔ jɔs si Sierra Leoneans, but I also see wi international partners. Yes, of course, the primary focus, sɔmbɔdi go se, fɔ bi di Sierra Leoneans, di APC, SLPP, we kam togɛda. But even our international partners, they were sending a message to us that they too are interested in this dialogue. And so they were there. But na wi naw, di onus de ɔn wi as citizens of this great nation fɔ mek wi bi tru to wi wɔds ɛn mek shɔ se tin dɛn apin we go apin in the best interest of this country. Don't forget se all along wi dɔn de emphasize the national interest. That national interest i fɔ always take into consideration the peace and security of the country. Of course, ɔda tin dɛn relevant, bɔt wɛn pis de, wi kin ebul fɔ gɛt opportunity fɔ luk at wi differences ɛn adrɛs dɛn. Bɔt if pis nɔ de, it's going to be one crisis after the other. Bɔt mek wi yuz dis opportunity we dɔn de. From my background, there is this expression, there is time for every purpose. Di tɛm fɔ peace dialogue na naw. Di agrimɛnt mek several recommendations. Let's work on them. Mi brɔda rez a concern about, i se i luk lɛk se na jɔs APC, SLPP. But I think they also mentioned the fact se other political parties dɛn go also be involved. So mek wi naw yuz dis opportunity fɔ emphasize da aspect de. Yes, APC and SLPP went into this peace dialogue, but let it include every Sierra Leonean. If wi nɔ gɛt chans fɔ bring ɛvribɔdi on board, bɔt mek i inklud the concerns of everybody, mek wi luk fɔ representations. Ɛn da aspɛkt we a mɛnshɔn, fɔ sɛt ɔp anɔda kɔmiti abawt, se, moral guarantors for peace, mek wi trit dat de with every seriousness and bring on board players dɛn we go sincerely ɛp wi fɔ adrɛs the concerns of our country. It's a process. Di 3 dez dɔn pas, but of course, wi gɛt several tins fɔ du we wi ɔl fɔ pe atɛnshɔn to ɛn mek shɔ se at the end of the day, wi du rayt to wi kɔntri Mama Salon. Oke, Abdul Fatoma, lɛ wi tek dis frɔm Prɛsidɛnt Bio in spich na di United Nations General Assembly, we i tɔk on true dialogue and di clarion call for leave no one behind. With the coming of APC party now, in terms of, you know, policies, governance, better Sierra Leone, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we Sierra Leoneans dɛn fɔ luk fɔwad to? Bikɔs wi fɔ muv pas away politics, APC and SLPP. What do we want for ourselves and what APC is bringing to the table? Yeah, dat jɔs kam bak to mi, wetin Reverend de se. Usay dɛn mek mɛnshɔn ɔf ɔda political parties? Na 8, recommendation 8. Ɛn recommendation 7 difrɛn dan recommendation 8. That's the reason why there are different numbers. So, wetin yu aks, da kwɛstyɔn we yu aks, na dat a de advocate fɔ we fɔ dɔn de in recommendation 7. That all registered political party in consultation with government. So di recommendation 8 de tɔk clearly about the commitment of political parties, aw dɛn go kam in for the establishment of this moral guarantor thing we Reverend ɛnd ɔp wit. So basically, like I said, you know, in every country, either a young democracy or a post, you know, conflict democracy, you required political parties. Then when you get political parties, the blood life of that country democracy, na political dialogue. Bikɔs wit political dialogue, i gɛt a lot of benefit to the country. I de promote, you know, sustainable peace. I de promote, you know, democracy. I de promote, you know, also development. Bikɔs lɛk wi de se, if pis nɔ de na ɛni kɔntri, divɛlɔpmɛnt nɔ de de. Bɔt in ɔda kɔntri dɛn, wetin dɛn kin du? Palimɛnt de gɛt involved into the political dialogue process. The reason being that na fɔ muv am from just a policy conversation to maybe probably legislations. So some of the things dɛn we dɛn de gɛt discussion on, it becomes a law. So when it becomes a law, it becomes an obligation on the state. So no more, nobody nɔ de fil se, if a want, a du am, a want, a nɔ du am. Lɛk di vɛri pepa we wi gɛt, it's a moral document. We have to now morally respect that as a country if we want to sustain the peace of this country. But it's not a legal document, right? So that's the essence that when yu de go into a serious political dialogue process, you move along with the parliament of that country. Yeah, I hope wi de gɛt a point. Yeah, sure. So these are some of the things that the nitty-gritty dɛn we wi mis. But the good thing is that it's a learning process. Wi dɔn go, you know, Abidjan, peace accord. Wi kam, Johnny Paul dɛn ɔl, wi inklud dɛn insay peace process. Wi gi dɛn pozishɔn na dis kɔntri. When I mean wi gi, we the people of this country, bikɔs wi gɔvmɛnt officials dɛn, they are our true representative, you know, fɔ govern the affairs of this country. So after some time, yu si di mɛn dɛn we dɛn bring into the inclusive governance, dɛn treatment by them, ɛn aw dɛn stat fɔ lɛf dɛn out stage by stage. Not knowing that se there was this big rope hanging over them. Wi go tru wit Truth and Reconciliation Commission, and then wi also se wi want accountability, you know, fɔ pipul dɛn we kɔmit atrocity na dis kɔntri during the 11 years. Ɛn di amnesty nɔ kɔva, you know, dɛn pipul dɛn. The smartness of the NPRC lawyers by then, they were very smart that the negotiation fɔ lɛ wi ivin ol pipul dɛn we bear the greatest responsibility fɔ wi wa, i kɔt ɔf frɔm 1996 November. So frɔm di tɛm we di wa stat te to 1996, ɔl di pipul dɛn we bin kil ɛn du ɛni ɔda bad tin dɛn, widespread and systematic actions and crime against humanity, dɛn bin gɛt dɛn yon amnesty. So meaning only the NPRC boys were blessed with an amnesty. Bɔt di RUF we wi sayn agrimɛnt wit, di AFRC fɔ ceasefire, fɔ lɛ wi ritɔn dis kɔntri bak to democracy in March 1998, they were not spared, you know, when we set up the Truth and Reconciliation. So when you look lɛk President Bio dɛn regime, I mean, they have a very good way of negotiating. You have to give that to President Bio. I mean, the government actually, in the interest of the people of Sierra Leone, di gɔvmɛnt actually gɛt wetin i fɔ gɛt for the people of this country. Wan, dɛn ebul fɔ gɛt bak di opposition for 30 days outside of governance, fɔ gɛt dɛn back on governance. Tu, yu no, di commitment frɔm da communiqué de, i nɔ actually coerce gɔvmɛnt fɔ du sɔntin against the will and the interest of the people of this country. The people of this country, I mean the majority people of this country. So basically, if the government win a good negotiation, I mean, dialogue, you know, a session like this, is the win for the people of Sierra Leone. And like Reverend said, the clear thing we da document establish is first fɔ sɛn di mɛsej very clear to pipul we bin de tink se dis gɔvmɛnt ɔ dis administration is illegitimate, that there is no challenge in the court of law in this country se ɛnibɔdi bin chalenj dat. So let it be known. Let it be clear. So now we have that. What next? Them coming on board. We just move. We just move and lɛ gɔvmɛnt kɔntinyu fɔ opin di spes, more inclusivity and more, you know, public education through civic education, you know, activities. You know, the issue of looking people on political identity, this platform also fɔ ebul fɔ sɛt da rɛkɔd fɔ wi, wi muf. Then again, the other thing we ang on top, the heads of political parties and more the opposition, they have been largely been accused of having people we de kɔs wi, dɛn bɔmba mami kɔs dɛn na dis kɔntri. You know? So naw dɛn se if pipul de atak ɔ neither de incite, we bin de identify dɛnsɛf, there are some we bin de identify themselves with political parties. So naw ɛni pati we in yon pɔsin identify and threaten the life of this country, based on this document, yu fɔ gɛt da courage fɔ also kam openly and condemn, you know, such a thing. And failing to do that, dɛn na de wi de bigin de pik ɛn monitor. Dɛn kɔl wi fɔ lɛ wi de monitor this process. So wi, sɔm of wi, the civil society, will be monitoring the process and ensure that se wi kam heavily, you know, fɔ pipul dɛn we fel fɔ comply with some of the provisions dɛn we de. Ɛn dat de very important. It's good that Reverend even kɛri di Baybul ya. So it shows that, you know, wetin de na di Baybul, na tin we wi ɔl de adhere to, even to the Quran, wi ɔl de adhere to dat. So I agree with Fatumah na that, you know, dis fɔ dɔn put am into a law bikɔs di agrimɛnt ya very important that we abide to that, you know, and very important. And I think part of the resolution we dɛn agri on, di fɔs wan na dat His Excellency the President fɔ mek a national address on dialogue, unity and cohesion and peace. And I think it sounds positive. Di prɛsidɛnt na di fɔs jɛntulman. Whatever di prɛsidɛnt se, na wi ɔl de lisin to. You know, di prɛsidɛnt dɔn mek several statements. You know, I remember, and after the first, it was 60% or so of the results that was announced. Yɛs, we bin announce. Di prɛsidɛnt mek a statement about se wi fɔ wet until ECSL kɔmɔt fɔ gi di final result, but also i de kɔl on Sierra Leoneans dɛn fɔ calm down ɛn lɛ wi abide to rule and law, and also lɛ wi bi peaceful. You know, ɛn di prɛsidɛnt kip ɔn de se lɛ wi bi peaceful, and even after di results bin dɔn announce ɛn i bin re-elected again, in statements na State House and that, i kɔl fɔ peace and national cohesion and also kɔl fɔ inclusive governance. You know, in all of that, wi very key. Ɛn, you know, lɛk wi mɛnshɔn dat di APC se dɛn de participate into governance as well. Ɛn dat de very important, we na dat bin dɔn bi di most important kɔl. Ɛn ivin di ɔl statement ɛn di ɔl na dat dɛn want di APC fɔ kam bak into governance bikɔs dɛn tink se inclusive governance kin ɛp development. But Reverend, generally, what do you think? And, you know, probably wi nɔ want fɔ preempt, you know, but I think it's good sometimes we talk around Dundee, you know, on di spich we dɛn agri on, se di prɛsidɛnt fɔ mek. Ɛn a no di prɛsidɛnt, you know, maybe you never can tell, dis wik wi kin yɛri di prɛsidɛnt mek a statement on Dundee as well. And more especially, Parliament de resume tide. You know, likely maybe wi go si di APC members na Parliament. Yeah. Bɔt bifo a kam to yu, lɛ wi wɛlkɔm di Deputy Minister of Information and Civic Education, Yusuf Keketoma Sandi. Welcome to the show. Thanks very much for having me, David. Yɛs, ɛn wi also want fɔ mek wi viewers dɛn also, wi also invite di All People's Congress Party, you know, bɔt wi nɔ gɛt response frɔm dɛn yet. But obviously, If dɛn rispɔnd to, wi go bring dɛn kam on board fɔ lɛ wi gɛt dɛn yon say on di dialogue, yu no, aw ɛn wetin dɛn as a pati tink, wɛda if dɛn de go na palimɛnt tide ɔ dɛn want fɔ, yu no, want fɔ gɛt dat dɛn kayn. Yu no, wi nɔmali dɛn gɛt dɛnsɛf togɛda. Yɛ, yu no, nɔmali dɛn kin gɛt dɛn ashɔbi fɔs, se dɛn go put am togɛda bifo go palimɛnt. Yɛs, Reverend. Yɛs, egen, plɛnti tɛnki. Yu no, bifo a go to da aspɛkt ɔf di spich we kam awt na di agrimɛnt, a want fɔ kɔmɛnt a little on sɔntin we mi brɔda mɛnshɔn about bringing parliament on board fɔ ensure se wi mek legitimate tin dɛn we wi kin dɔn gɛt na agrimɛnt. There is this famous expression we relates to how such processes can happen. Dɛn se politics precedes legality. Naw, wetin dɔn apin? So di pɔlitiks dɔn apin. Naw, wi gɛt fɔ naw mek shɔ se it becomes binding, bikɔs ɛnibɔdi kin jɔs grap ɛn se, nɔ, i nɔ de na wi lɔ. So i vɛri impɔtant fɔ mek wi tek dat on board so dat wi trit whatever agreements we sign as a people, wi trit am with every seriousness. I mean, in fact, you see, internationally, wɛn prɛsidɛnt go gri on a treaty, dɛn de kam ɛn domesticate am. Bikɔs wi gɛt a dualist system usay nɔto ɔtomatik se as yu dɔn gri on sɔntin awt yanda, automatically becomes law. Yu de tek am to palimɛnt. Ɛn wi de luk fɔwad to da kayn ɔf tin de we go mek shɔ se whatever wi dɔn gri on, it becomes binding on us fɔ mek wi du am. Because at the end of the day, if wi rifyuz fɔ du wetin wi dɔn gri on, i kin lid to ɔda tin. Wi dɔn gɛt the history of this country in the past. Wi gɛt fayn fayn agrimɛnt, bɔt fɔ implimɛnt am na prɔblɛm, bikɔs at times wi nɔ kin gɛt da legal binding. Bɔt ivin as di pɔlitiks say dɔn dɔn, mek wi mek shɔ se it becomes something sacrosanct we wi ɔl go wok wit. Ɛn Fatoma se in na wan ɔf di pipul we de mɔnitɔ wetin de apin. Wisɛf as a commission, wi de provayd di necessary education we mek pipul no wetin de insay di dɔkyumɛnt ɛn udat gɛt which responsibility. A naw kam to di wan recommendation we di dɔkyumɛnt mek about di statement we ɔ adrɛs we di prɛsidɛnt fɔ mek. So i vɛri impɔtant. You know, within the context of a family, we pipul dɛn dɔn mek palava, wɛda di papa miks naw o, di mama ɔ pikin dɛn, dɛn kin ɔlwez fɛn fɔ mek di papa mek a statement ɛn tɔk to di famili, se, yu no wetin? Yu, Jibrila, yu bin tɛl Abdul wɔd. Wi ɔl dɔn sɛtul naw. Wi mɔ muf ɔn. I so fayn. Ɛn a api we una rɛfrɛns di spich we di prɛsidɛnt gi afta dɛn anawns da 60% rizɔlt. The tone of that speech is something we mi go lɛk fɔ si reflected in dis wan we i de kam mek. Because that speech, the president spoke like, as a statesman who was not even part of the competition, encouraging everybody fɔ kam on board and move this nation forward. That's what wi fɛn fɔ mek wi yɛri from the father figure of the nation. Bikɔs wɛn ɔda pipul dɛn kin tɔk, i nɔ ivin amawnt to ɛnitin. Bɔt wɛn di prɛsidɛnt tɔk ɛn aw i tɔk, i gɛt a lot of implication. So mi, mi ɛnkɔrejmɛnt, mi yon beg, na dat di tone we di prɛsidɛnt bin yuz fɔ mek da stetmɛnt we i adrɛs di kɔntri afta da 60%, a go lɛk fɔ si sɔm ɔf it in dis kayn adrɛs, bikɔs naw na fɔ mek wi de togɛda. Wi dɔn se bad bad words against each other. Bɔt naw wi fɔ kam togɛda. Yu no, yu rɛfrɛns se a bring di Baybul. Fatoma sɛf, we de na di ɛntrans, i de aks mi wetin mek a ol di Baybul. A se mi, ɛnisay a de go, a de ol di Baybul. But of course, fɔ mi, impɔtant, in 2 Corinthians 5:18, i tɛl wi se Gɔd, tru Krays, dɔn ebul rikɔnsayl insɛf to wi, wi to insɛf. Dɔn i gi wi di ministry of reconciliation. Wi ɔl, ɛvribɔdi we klem se na pɔsin ɔf fet, na ministri we Gɔd gi wi, the ministry of reconciliation. And in fact, the implication of that, ivin Gɔd sɛf no se chamos gɛt fɔ de bitwin pipul dɛn. Bɔt wetin fɔ bi paramawnt na da kɔnshɔsnɛs se a fɔ mek shɔ se wi bring pipul togɛda fɔ mek tin kɔmɔt fayn ɛn mek pis de, mek progrɛs de. So, people of Sierra Leone, wi gɛt a lot of work fɔ du. Bɔt dis 3-day dialogue dɔn stat da prosɛs de fɔ wi. Mek wi nɔ alaw di mɔmɛntɔm fɔ day. Mek wi ɔl embres am ɛn rɔn wit am fɔ push dis kɔntri go bifo. Oke, lɛ wi kam to Yusuf we jɔs jɔyn wi. In the area of the 72 hours, wetin i signify fɔ, yu no, Salone as a nation ɛn di pipul dɛn we rɛdi fɔ risiv peace and national cohesion? Wɛl, a tink firstly, mek a stat fɔ tɛl tɛnki, tɛnki to Dr. Samura Kamara ɛn di APC fɔ we dɛn du tu tin dɛn. Firstly, lɛk we wi ɔl agri, wi ɔl put di kɔntri above any other interest, wɛda na gɔvmɛnt intrɛst, na pati intrɛst, yu no, se nɔ. Dis na bin tɛm we wi ɔl no se wi ɔl gɛt a collective responsibility fɔ mek shɔ se wi kam togɛda fɔ push di kɔntri go bifo. Bɔt dɛn dis nɔ stat in a vacuum. Wi ɔl mɛmba se in August dis ia, we prɛsidɛnt go opin di palimɛnt, na in i tɔk se, i se i impɔtant fɔ mek wi gɛt cohesion in politics ɛn mek wi fɛn kɔmɔn grɔn on aw wi divayd we wi gɛt bɔt pɔlitiks. Wi go mek shɔ se wi eradicate dan de. So da kayn ton de, da kayn pes de, na in prɛsidɛnt dɔn yuz fɔ inspaya, fɔ se, oke, ilɛkshɔn dɔn pas. Yɛs, ɛni ilɛkshɔn we dɔn pas, pipul dɛn go gɛt, if yu lɔs, yu gɛt rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se yu aksɛpt. If yu win ɔlso, yu gɛt rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se yu bi magnanimous ɛn sho se, lɛ wi put wisɛf togɛda ɛn lɛ wi muv go bifo. So wetin dis min, di 3 dez? Di 3 dez min se, yu no, ɔlwez pipul dɛn kin se, "Oh, politicians, we are divided, we are not together," fɛt fɛt. Bɔt dis 3 dez, wi dɔn sho se indeed, wisɛf, wi kin ebul kam togɛda. Wisɛf, wi kin ebul luk ɛn se, oke, lɛ wi put Salone above any other interest ɛn lɛ wi wok togɛda. So a tink di most impɔtant we wi go luk fɔ dis na fɔ sho se that at this point in time, wi ɔl, I mean, yu si we David Sengeh, di fɔs de chif minista, we i de tɔk at the opening. Na i se, yɛs, indeed, during elections or over this past period, wi go dɔn se bɔku bɔku tin dɛn. Bɔt if yu dɔn se ɛnitin we ɔt ɛnibɔdi ɔ se ɛnitin we bad, i se in sɔri. Na lidaship da wan de. So i tɛl yu se, bikɔs a mɛmba se we wi go na wan kɔktel we dɛn ɔganayz na di German embassy, na in wan pat pipul dɛn kam mit mi se, i se una gɔvmɛnt, se una jɛnyuin fɔ dis pis tɔk we una se mek wi go pas. A se yɛs. A se if wi nɔ jɛnyuin, prɛsidɛnt sɛf nɔ go initiate se lɛ wi gɛt pipul dɛn awtsayd, mek dɛn kam ɛp wi. Dis na di prɛsidɛnt o. Na in rili initiate se lɛ wi gɛt pipul dɛn awtsayd, mek dɛn kam ɛp wi fɔ mek wi put wisɛf togɛda. So we tɛl yu se wi jɛnyuin from the very first start. So dan de min se ivin we Dr. Samura de tɔk yɛstade, ol ɔn, na i se yɛs. I se wetin dɛn go de fɔ, i se indeed, nɔto ɔltin dɛn achiv. I se, bɔt wan tin we impɔtant, i se dɛn dɔn rialayz se dis na tɛm fɔ lɛ wi muv dis kɔntri go bifo. Wɛda yu na SLPP, APC, yu na gɔvmɛnt, lɛ wi put di intrɛst ɔf wi kɔntri above wi yon intrɛst. So dat de tɛl yu se insɛf dɔn sho lidaship fɔ mek i put APC dɛligeshɔn fɔ go, fɔ mek wi go sidɔm, fɔ mek wi go agri wetin wi agri. Ɛn na in mek a stat fɔ tɛl am tɛnki, tɛnki to in ɛn ɔl di APC pipul dɛn we go fɔ mek wi go mek shɔ se for once, wi ɔl as politicians, wi sidɔm, wi arenj, ɛn lɛ wi se nɔ, governance fɔ bi inclusive ɛn lɛ wi muv fɔwɔd. Sɔri, a de borrow words from Fatorma. I se dis SLPP gɔvmɛnt luk apt fɔ du, yu no, agrimɛnt ɛn consultations ɛn kin muv tin dɛn go bifo. So wetin go bi di clarion call egen frɔm una yon say? Wetin na dis spectacular tin we i mek mɛnshɔn ɔf di wa we kɔmɔt tru di SLPP gɔvmɛnt, every time an agreement has been made tru una yon set of di SLPP pati. So wetin yu go se, yu no, na dis clarion call, dis niche we una gɛt, we una want ɛvribɔdi on board fɔ shɔ se Salone go bifo? Wɛl, yɛstade we Valnora bin de chia, in fact, na in funnily Valnora se di agrimɛnt we wi go sayn yɛstade na Bintumani 4. Naw, wetin dis min is significant, bikɔs i min se at ɛvri tɛm, Bintumani 1, Bintumani 2, Bintumani 3, Bintumani 4, ayda di prɛsidɛnt we gɛt naw we bin de as chiapɔsin na NPRC ɔ di SLPP gɔvmɛnt, na in dɔn initiate da wan de. So we min se as a party, SLPP government, as a party or as a government, we've always been committed. Bɔt ɔlso, dɛn ɔlso yuz yɛstade fɔ sho se egen, indeed, APC sɛf committed. Bikɔs if dɛn nɔ bin committed, dɛn nɔ fɔ mek shɔ se dɛn put a delegation we de at the leadership level. Ɛn fɔ mi, a tink se wi yon mɛsej naw we wi de gɛt na wi sɔpɔtas dɛn. Wi dɔn go mek dis agrimɛnt. Naw, lɛk di Chief Minister ɛn Dr. Samura Kamara sɛf se, dis nɔto a win fɔ ɛnibɔdi, nɔto a win fɔ gɔvmɛnt, nɔto a win fɔ APC. Dis na a win fɔ Sierra Leone. Ɛn da win de, na in a want mek wi sɔpɔta na SLPP, ɔ pipul we de sɔpɔt gɔvmɛnt, ɔ APC sɔpɔta, mek wi ɔl ɛmbres. Mek wi se, oke, da tɛm we wi de kɔs, da tɛm we wi de fɛt ɔ we wi de agyu afta ilɛkshɔns, i dɔn pas. Naw, wi ɔl dɔn gri se, indid, prɛsidɛnt, lɛk i kin ɔlwez du, i gɛt fɔ adrɛs di neshɔn on peace, on unity and the dialogue. Ɛn i bin dɔn stat frɔm palimɛnt, lɛk a mek rɛfrɛns to. Bɔt ɔlso, wi kɔmpin dɛnsɛf we de na APC, dis na di tɛm sɛf we dɛnsɛf fɔ ɔndastand se naw na gɔvnans. Wi de ɛnkɔrej ɔl di MPs dɛn, ɔl dɛn kawnsilɔ dɛn, lɛk aw wi dɔn gri, mek dɛnsɛf go na palimɛnt, mek dɛn go mek dɛn yon kɔntribyushɔn. Bikɔs yu no way i impɔtant? Is bikɔs palimɛnt na a very important institution. Ɛni gɔvmɛnt all over the world, sɔntɛm yu go want mek una nɔmɔ de na gɔvmɛnt fɔ pas lɔ dɛn. Bɔt wi nɔ biliv da wan de. Wi biliv se wi gɛt fɔ gɛt a responsible and constructive opposition, bikɔs gɔvmɛnt nɔ gɛt di sɔlyushɔn to ɔl wi prɔblɛm. Gɔvmɛnt nɔ go sabi ɛvritin ɛn ɛvri sɔlyushɔn fɔ ɔlwez. Wi go ɔlso nid fɔ pik APC dɛn bren ɔn tin dɛn we wi gɛt fɔ du. Bikɔs we dɛn kɛr go, fɔ instans, a bil na palimɛnt, da bil dɛn gɛt fɔ scrutinize am. In da prosɛs de, APC go gɛt di aydia ɔn aw fɔ mek dis bil fayn. APC sɛf go gɛt tin dɛn we dɛn want fɔ put insay fɔ mek di kɔntri muf go bifo. So da kayn aydia dɛn de, da kayn tinkin dɛn de, na tinkin dɛn we palimɛnt nid, ɔ kɔntri nid, we gɔvmɛnt sɛf nid fɔ mek wi muf go bifo. So dis agrimɛnt nɔto a win fɔ ɛni say. Dis na agrimɛnt we na a win fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, we na a win fɔ divɛlɔpmɛnt, na a win fɔ pis, ɛn na a win fɔ national cohesion. The area of implementation is also a concern. We know this document, it's good, and Fatumah even mention about se, yu no, sɔm ɔf dɛn dɔkyumɛnt ya wi nid fɔ de tek na palimɛnt so dat i go bi intu lɔ. Fɔ ɛgzampul, di agrimɛnt ya we una dɔn gri, gɔvmɛnt ɛn di ɔpozishɔn, yu no, at least wi abide to dat, wi ɛnshɔ se wi ebul fɔ implimɛnt am. Ɛn if yu rid tru di dɔkyumɛnt, i sho se ɛvri pat ɔf am, dɛn ɛkspɛkt gɔvmɛnt fɔ tek di lid into dat. Ɛn dat is very important. But how committed is the government, yu no, fɔ tek a lid into ɛni wan ɔf am? Ɛn if yu go to di sɛkɔn rɛzolushɔn, third, I mean, we tɔk bɔt di prɛsidɛnt fɔ constitute ɔ consultation with the APC fɔ constitute a bɔdi we fɔ luk into election issue and all of that. But also dat nid a commitment. Wi kin se dat in a document, bɔt fɔ implimɛnt am also is a challenge. But how committed is the government, yu no, fɔ ɛnshɔ se wi gɛt wetin wi gri ɔn ya, yu no, wi ebul fɔ achiv dat? Lɛk a se, di kɔmitmɛnt de stɛm frɔm di fakt se, fɔ mek wi de usay wi de so, initiate frɔm wan pɔsin, we na di prɛsidɛnt. So that is the biggest marker of commitment we yu dɔn gɛt. Bikɔs if prɛsidɛnt nɔ bin want fɔ mek wi gɛt to dis piriɔd, in the first place we i go palimɛnt, i nɔ fɔ tɔk se there is the urgent need fɔ mek wi nigoshiet ɛn mek wi dialɔg. I nɔ go tɔk da wan de bikɔs nɔbɔdi nɔ put am ɔnda ɛni prɛshɔ. Bɔt bikɔs i biliv in dat de in in at, i biliv se fɔ mek wi muf dis kɔntri go bifo. Ɛn insɛf tɔk am se, i se yuniti. I se na di onli tin we go mek shɔ se wi gɛt pis, wi gɛt stabiliti, wi gɛt gɔvnans fɔ advans wi dimɔkrasi. Prɛsidɛnt insɛf, ɔldo fɔ se na pɔsin de fos am se mek i tɔk. Nɔ, dis na insɛf tɔk am bikɔs i biliv in am. So dat na di fɔs tin. Wi nɔ stɔp de. We ɔlso di Peace Commission, we dɛn dɔn dɛn post-election engagement dɛn wit di difrɛn stakeholders, political parties, we dɛn go prizɛnt dɛn ripɔt ɛn mek rɛkɔmɛndeshɔn to prɛsidɛnt ɛn tɔk bɔt di dialɔg, way i impɔtant. Prɛsidɛnt sɛf, na in se, fɔ mek dis dialɔg, mek ɛvribɔdi gɛt trɔst, mek ɛvribɔdi gɛt fet, ɛn dɛn biliv am se we are genuine, we are serious. Lɛ wi gɛt pipul dɛn we de ovasi, we na intanashɔnal pipul dɛn, mek dɛn kam midiet. So na da kayn we di midietɔ dɛn kam, we kɔmɔt na AU, we kɔmɔt ECOWAS, we kɔmɔt Commonwealth, we dɛn kam ɛp wi pan dis midieshɔn. So ɔn dat sɛkɔn stej bak, na di sem prɛsidɛnt, na in ɔlso inishiet dat de. Ɛn ɔlso, we dɛn kam, dɛn ɔlso go si prɛsidɛnt. Prɛsidɛnt ɔlso mek kɔmitmɛnt. So at gɔvmɛnt lɛvul, di ayɛst we na prɛsidɛnt, at ɛvri stej, dɔn mek dɛn kɔmitmɛnt de. Ivin we wi de pan dis 3 dez, at ɛvri stej we wi go, yu ɔndastand? So a go gi yu simpul ɛgzampul. Fɔ instans, ɔn dis Dis kɔmiti we dɛn fɔ fɔm. Yɛ. Mɛmba se prɛsidɛnt we i gi in stetmɛnt na palimɛnt, i bin dɔn se wi de fɔm dis electoral system review committee, we na di vays prɛsidɛnt na in go ed am. Kliali, prɛsidɛnt dɔn tɔk am. Bɔt we wi go, as bikɔs wi biliv se genuine mediation and peace, wi ɔlso gɛt fɔ mek shɔ se di pipul dɛn gɛt trɔst in di prosɛs. Na in APC dɛn se, oke, lɛ wi mek shɔ se wi mek am a three-way leadership. So gɔvmɛnt, di APC, ɛn lɛ wi gɛt divɛlɔpmɛnt patna. Wi gri. Prɛsidɛnt se it's fine. Bikɔs wi nɔ gɛt ɛni hidden agenda wetin mek wi wan mek dis rivyu. Wi wan mek dis rivyu bikɔs wi genuinely biliv se, yes, indeed, we afta ilɛkshɔns, pipul dɛn gɛt fɔ mek ripɔt, ɔbzaveshɔn, dɛn gɛt fɔ du ripɔt we dɛn gɛt fɔ gi wi. Wi gɛt fɔ put ɔl di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn togɛda. Fɔ mek wi du da wan de, wi nid ɔl stekolda dɛn, bikɔs di prosɛs fɔ gɛt trɔst ɛn fɔ gɛt di kɔnfidɛns ɔf ɛvribɔdi. So na in mek wi gri pan ɔl dɛn tin de. So in terms of commitment, whether we are genuine at the highest level, prɛsidɛnt dɔn sho am, wi de kɔntinyu fɔ sho am, ɛn na in mek in di agrimɛnt, wi ɔlso se, a ɔndastand wetin na mi brɔda Fatorma in yon fia fɔ mek dɛn kɛr am go palimɛnt, bɔt mi, nɔ, a de kam, nɔ, a de kam. Yu se i go fɛn di agrimɛnt de fɔ mek dɛn kɛr dɛn go palimɛnt. So at least a se i go bi gud in dialogue process fɔ ɔlwez involve palimɛnt, because some of the provisions in that dialogue, i go bi gud fɔ be translated into law. Okay, so no fears on that, or neither, you know, lɛ dɛn tek am go palimɛnt as it is. Okay. That was not my position. Oke, so a bin fil se na dat de Mr. Jibrilla se. Bɔt a ɔlso want fɔ ɔlso tɛl yu se Parliament was fully involved. Yɛ? Palimɛnt bin involv frɔm di stat ɛn te wi ɛnd. In fact, Palimɛnt, di lida ɔf Government Business, na in na bin di pɔsin we de pat ɔf gɔvmɛnt dɛligeshɔn. Bikɔs mɛmba se dis na bin a dialogue between government and the All People's Congress. Ɛn ivin na di APC say, yu gɛt bɔku bɔku pipul dɛn we na pipul dɛn we dɔn win dɛn palimɛntri sit dɛn we bin involv. Pipul lɛk mi brɔda AKK bin de de, Timbo bin de de ɔlso we win na Western Area. So in fact, di running mate we na di All People's Congress, Honourable Chernor Maju Bah, insɛf bin de de. So i min se Palimɛnt at difrɛn difrɛn lɛvul, Palimɛnt bin wɛl riprizɛntɛd. Ɛn na in mek we dɛn ivin diskɔs bɔt entitlement ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, bikɔs pat ɔf di tin dɛn bak we di APC bin rez na di fakt se di kɔmiti dɛn we dɛn bin fɔm, dɛn nɔ bin put APC pipul dɛn de. Nɔ. Most ɔf di kɔmiti dɛn we dɛn dɔn ɔlrɛdi fɔm, dɛn lɛf spes fɔ APC mɛmbaship. So wi tɛl yu se at every point in time, Parliament has been involved at the highest level, ɛn wi biliv se wetin wi dɔn go gri pan na sɔmtin we, di las pɔynt we dɛn put na di agrimɛnt, na fɔ mek wi fɔm moral guarantors. Yɛ. Ɛn dɛn moral guarantors na pipul dɛn we on both sides wi go put togɛda fɔ mek shɔ se wi implimɛnt dis fully. Ɛn lɛk yu se, most of this, again, gɔvmɛnt gɛt huge responsibility. Bɔt a wan go ashɔ fambul we de lisin to mi se wi biliv in inclusive governance. Ɛn da inclusive governance de min se if Palimɛnt fɔ fɔnkshɔn wɛl, APC fɔ de Palimɛnt, SLPP fɔ de Palimɛnt. If di kansul dɛn fɔ fɔnkshɔn wɛl, APC kansilɔ dɛn fɔ go mek shɔ se dɛn du dɛn wok. SLPP kansilɔ dɛn, NDC kansilɔ dɛn fɔ go de. Ivin we Western Area, Freetown City Council bin dɔn ilɛkt, insɛf sɛf sɛf fɔ go tek in sit, bikɔs wi biliv se pipul dɛn bin dɔn vot am in, ɛn na in yon rispɔnsibiliti ɛn na in rayt fɔ go tek am. And the good thing is, dɛn ɔl bin de de. Ivin sɛf de, in fambul, ivin de jok. A se, "E, Keke Toma." I se, "Bɔt yu, a sabi yu naw," yu no, bikɔs pat ɔf wetin di chif fasiliteto du, i mek shɔ se at ɛni pɔynt we i de gi in stetmɛnt, wi shek an. Ɛn we wi de shek an, na wi ɔl individually, yu no. So wi de krak jok, wi de mek fɔn. In fakt, mi ɛn Africanus, wi de mek fɔn. A se, "O, Lanet," yu no, lɛ se de. In fact, it was so impressive that at some point, wisɛf bin de tɔk se, "Bɔt nɔ, wi nɔ bin ivin nid midietɔ dɛn fɔ mek dɛn kam tɔk." Wisɛf sɛf sɛf fɔ ebul sidɔm ɛn se, "Nɔ, lɛ wi gri ɛn se, lɛ wi ɔl kam togɛda ɛn gri ɛn se, witawt ivin gɛt pipul dɛn fɔ kɔmɔt ovasi fɔ kam tɔk to wi." Bikɔs wi ɔl bin gɛt wan rializeshɔn yɛstade, se Salon na wi ɔl yon. Wɛda yu bi SLPP o, yu bi APC, yu bi NDC o, dis na wi kɔntri. Ɛn gɔvmɛnt at every point in time gɛt rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se wi diliva savis to di pipul dɛn. Ɛn ivin ɔpozishɔn sɛf dɛn gɛt di rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se dɛn ol gɔvmɛnt akawntebul ɛn dɛn ɔlso mek dɛn kɔntribyushɔn. Ɛn na da spirit de na in wi kɔmɔt yɛstade, ɛn da spirit na in wi gɛt fɔ yuz fɔ implimɛnt ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. But wi mɛsej is very clear se dis nɔto win fɔ ɛnibɔdi, not for government, not for APC, na fɔ pipul ɔf Sierra Leone ɛn Sierra Leone, ɛn na fɔ gɔvnans, na fɔ pis, ɛn na fɔ national cohesion. Ɛn wi go bil ɔn dis. Very important. But a bring in Fatumah into the conversation. A si i de smayl. But also the area about whether it's a win for this political party or win for that political party, it's also very important. Yu no, di political parties dɛn, dɛn sɔpɔta dɛn very gullible, yu no, ɛn dɛn so biliv in dɛn political parties. And to be honest with you, at this moment, yu gɛt sɔm political party sɔpɔta go de tink se, yu no, wi nɔ win into di dialogue. Yu no, ɔda wan go de se wi win into di dialogue. Bɔt aw wi fɔ ebul fɔ put di kɔntri fɔs as citizen, fɔ ɔndastand se it's not about whether you win or not. Ilɛkshɔn dɔn dɔn, wina ɛn nɔmal wi gɛt wina ɛn luza. But also, moving forward as citizen, aw wi fɔ ensure wi gɛt a commitment dat wi fɔ tink bɔt Salone, tink bɔt di fyuchɔ, tink bɔt aw wi fɔ muv Salone into development afta dis prosɛs. Yɛ, yu si wan tin, Reverend bin tɔk wan klia tin se, yu no, in this entire process, wetin wi bin nid na di trut ɛn honesty. Ɛn wi go into di prosɛs, wi dɔn kam awt ɔf di prosɛs. So if Yusuf, we na gɔvmɛnt spokesman, de se dɛn bin gri se nɔbɔdi nɔ win, bɔt na di gɔvmɛnt win. Bɔt mi yon emphasis kɔntinyu se, we a jɔyn am in di ɔda say, se na di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone win. And when the government of Sierra Leone win this issue, na di pipul ɔf Sierra Leone. Because the government of Sierra Leone is a true representative of the people of this country, right? I mean, it is our government, we the people of Sierra Leone. So when the government of Sierra Leone win, it doesn't matter if you are APC or SLPP. Na di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, no, a nɔ se na SLPP win ɔ APC win. A se di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone is the winner. It's the win for the government because in terms of development. No, no, a nɔ se gɔvmɛnt win. Yɛ, nɔbɔdi nɔ win. Bikɔs di rizin, nɔbɔdi, na pipul ɔf Salone na dɛn win. Bɔt no, so gɔvmɛnt, so the sovereignty of government, gɔvmɛnt de gɛt in pawa, gɔvmɛnt de gɛt in pawa frɔm di pipul. Bɔt dɛn pipul de fɔm gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt gɛt a responsibility fɔ diliva savis. Bikɔs wi biliv se at any one point in time, yu gɛt fɔ gɛt sɛt ɔf pipul dɛn we fɔ mek shɔ se dɛn put tin dɛn in ples fɔ pipul dɛn wɛlfia. In mediation ɛn dis dialogue we wi dɔn go pan, we wi kɔmɔt de, wetin wi ɔl gri, wi ɔl gri se nɔto gɔvmɛnt win, nɔto APC win, na di pipul ɔf Sierra Leone dɛn win. Because at the end of the day, peace, unity, national cohesion, i gud fɔ pipul dɛn divɛlɔpmɛnt, i gud fɔ wi kɔntri in divɛlɔpmɛnt, and that is the spirit. Na in mek wi dɔn kam na ya. Bɔt na dat na Fatumah in pɔynt, bikɔs naw let's say we di opposition nɔ bin go na palimɛnt, there are a lot of things we nɔ bin de apin. Ɛn ivin di gɔvmɛnt bin de kɔl fɔ di opposition fɔ go bak na palimɛnt. Bɔt di opposition dɔn go bak, ɛn pat ɔf ɔl ɔf di divɛlɔpmɛnt wi tɔk bɔt, di president in Big Five, aw i go fɔ achiv am, na wi gɛt da kayn, yu no, cohesive, yu no. So wi nɔ, no, a de kam, a de kam, Fatumah. No, a de kam. No, lɛ a jɔs ɛnd am. Wi nɔ wan, no, wet. We'll come back to you, no, Fatumah, wet. Yɛs. Wi nɔ wan frez am se na a win fɔ di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, bikɔs mɛmba se in any agreement, na bin a dialogue between two parties, the government of Sierra Leone and the All People's Congress. And therefore, no party, no party nɔ win in this dialogue and the mediation. Na di pɔynt we a wan mek. Oke. Udat win? Na Sierra Leone win. Udat win? Na di pipul ɔf dis kɔntri, na in win, bikɔs wi biliv se, lɛk we yu se, if APC go na palimɛnt, gɔvmɛnt inclusion, government functionality becomes complete. We dɛn pas lɔ, dɛn de pas lɔ we go ebul mek shɔ se i de bɛnifit di pipul ɔf Sierra Leone. Yu ɔndastand? Yɛs, gɔvmɛnt de kɔntinyu fɔ fɔnkshɔn. Ivin we APC nɔ bin go palimɛnt, gɔvmɛnt fɔnkshɔn. Di prɛsidɛnt bin go lɔnch di Feed Sierra Leone. Gɔvmɛnt dɔn de du bɔku, bɔku, bɔku tin dɛn. But because in this context, na bin a dialogue between two parties, government of Salone and the APC, na in mek we wi kɔmɔt de, wi ɔl gɛt di ɔndastand ɛn di spirit se nɔto a win for any of the two parties. Na a win fɔ Sierra Leone ɛn a win for the people of this country. Na in mek wi ɔl gɛt rispɔnsibiliti fɔ tɔk to wi sɔpɔta dɛn. Dɛn wan we de sɔpɔt gɔvmɛnt, wan de sɔpɔt APC, fɔ tɔk se, oke, Lɛ wi muv dis fez biɛn wi naw. Lɛ wi kɔnsɛntret on di pis ɛn aw dɛn mek shɔ se wi put national cohesion at the forefront of all dɛn du. Bikɔs at the end of the day, wi want divɛlɔpmɛnt, wi want fɔ mek shɔ se wi push Salon go bifo. Oke, Fatumah, yɛs. Yeah, the good thing of this, we as a country fɔ lan naw frɔm dis, dat wi political parties aksɛpt, you know, mediation as a part of the democratic culture, you know, for the short term, the long term, aw dɛn fɔ manej crisis internally among themselves, dat dɛnsɛf nid fɔ dialogue. And the issue of also we Yusuf tɔk dat se dɛn bin rich to sɔm pɔynt casually, dɛn tɔk se dɛn nɔ bin nid outsiders. I mean, some of we handle certain sensitive issues behind the scene. The call earlier on from the opposition and development partners in this country, dɛn bin tink se bikɔs ɔf wi kɔntri dɔn polarized, dɛn nɔ tink se there is any independent group now. Dat, I mean, na bin dɛn justification, aw dɛn rich on that conclusion, lɛk some of we start thinking how. But then the issue was that we need an outsider. Ɛn wi bin biliv se dat dis kɔntri, if wi go in an outsider, wi nɔ de go far away south. Wi go ensure dat se wi gɛt wi African setting, aw wi handle situation in wi African way, aw wi rizɔlv, you know, chamot in an African way. Ɛn wi bin ebul fɔ go very closer to, you know, a country we share similar culture wit wi, the vice president, you know, the former vice president fɔ Gambia. Gambia, yeah. Ɛn i also gɛt a civil society background. So i gɛt political background. So i ɔndastand we political standoff de, aw yu nid fɔ tek a neutral position. So di Sɔnde we i mit wit civil society, a aks am tri kwɛstyɔn. Ɛn wan ɔf dɛn kwɛstyɔn dɛn de, i mek a commitment se, I mean, i tɛl wi se di prɛsidɛnt on di fɔs de mitin wit am, di prɛsidɛnt mek a clear commitment ɛn i rili de sho intrɛst in the peace process. So a aks am, you know, se if APC mek a similar commitment lɛk we di prɛsidɛnt du. I se yɛs, based on a meeting with the APC leadership, i se APC mek a commitment with a caveat. But however, the fact that se there is a commitment to the process, i se na dat mata, i se na dat i api abawt. So wi gɛt a AU as well, de pat ɔf di process. So aw wi fɔ mek dis issue bi sustainable naw? Na fɔ ensure se wi registered and active political parties dɛn, aw wi go mek dɛn aksɛpt the culture of dialogue into their own democratic process. Yeah. Ɛn wi muv ɔn. Dɛn also, some of the things dɛn we yu mek mention of, I mean, definitely, afta ɛvri electoral cycle, wi de go into electoral reforms. So i gud dat naw wi gɛt, you know, a committee we de luk into dat. Ɛn mi yon recommendation from experience from previous being part of, you know, electoral reform process na dis kɔntri, lɛ wi ensure dat se wi wok wit Parliament throughout, even frɔm di conferences dɛn we wi de gɛt, wi bil di recommendations dɛn collectively as a consultative point for, you know, from all stakeholders. Bikɔs we yu luk at key recommendations dɛn we bin kɔmɔt frɔm di las electoral reform process, we i go Parliament, Parliament bin gɛt fɔ delete several of them. Wan key wan na bin reduce the number of months fɔ pipul dɛn we de insay gɔvmɛnt fɔ go into politics, from 12 months to 6 months. So da recommendation de bin kɔmɔt frɔm di stakeholders dɛn na dis kɔntri during the electoral reform. Bɔt we i go Parliament, Parliament se no. I mean, we cannot pas da kayn lɔ de. So wi gɛt fɔ go bak to wi normal 12-month way of doing things. Ɛn ɔda several laws dɛn. So wi kin gɛt dis, you know, inclusive dialogue, you know, at community level, wi kam to national level, regional level. We wi dɔn collate da document, wi nɔ fɔ lɔs na wi sight se wi gɛt di las pɔynt, we na di scrutiny pɔynt, fɔ lɛ di tin go into lɔ finally, we go bi Parliament. So the development partners, the political parties, the government, whosoever dɛn gɛt fɔ bi part of that committee, lɛ dɛn mek shɔ se Parliament involved from the starting to the end. So we dɛn dɔn diskɔs dɛn issues dɛn de at a consultative level, we gɔvmɛnt dɔn put da provisions dɛn de, dɛn items dɛn de into di bil. So we dɛn go wit am naw na Parliament fɔ go pas, lɛ wi nɔ go de egen, wi bigin de offload. Because, you know, the crucial thing here is actually, everything around in here na about the law. Wi gi a lot of power to the ECSL. For example, fɔ aw dɛn de handle wit registration materials. You know, if the ECSL commission want fɔ format, modify, you know, the registration data as to aw dɛn fil se go ɛp dɛn effectively, efficiently fɔ du dɛn wok. Na da we de. So ivin dɛn bin jɔs se, wi nɔ de gi ID nɔmba. Wi jɔs de put Jibril Kargbo, Abdul Fatoma. Na dat, da we de, wi tink se wi go wok wit dat. Na di provision dat di lɔ gi. So lɛ wi actually look into this issue ɛn tray fɔ si aw wi go gɛt a credible process for credible election, transparent election, and also accountable process into wi elections. So if wi nɔ ebul naw fɔ yuz dis opportunity fɔ luk into dɛn key pat dɛn, bikɔs di challenges we wi gɛt na di issue of accountability. The accountability side is that no say nɔ de na di lɔ we go ol di commission se, if yu fel fɔ provide dis disaggregated data we dis pipul de dimand fɔ, yu no, dis de. But then again, you see, the disaggregated data, i bi available to all political party ɛn i bi available fɔ ɔl bɔdi we observe election if yu bin kɔva ɔl centres. Bikɔs di lɔ se also, we dɛn dɔn fɔ count, dɛn de display by polling station di data dɛn. So dɛn data dɛn de, I mean, a nɔto mathematics pɔsin. A biliv se i go fɔm pat ɔf di disaggregated data we dɛn de fɔm. So if actually yu bin gɛt observers dɛn as election observer ɔ election monitor, each polling station, di moment we dɛn dɔn dɔn fɔ count, by law, yu fɔ display. So that displayment and also taking snapshot, yu gɛt di responsibility fɔ collate ɛn naw pɔblish se dis na in wi gɛt frɔm polling station. So if ECSL dɔn gi wi difrɛn tin dan dis, lɛ ECSL kam pruv am. Bɔt wi nɔ ebul fɔ gɛt dat na di pɔblik. Wi kip demanding, but then di lɔ mek. So now, in this reform, lɛ wi actually find a way aw ECSL go bi accountable in this disaggregated now, in a collated form ɛn gi. Maybe na dat pipul dɛn de aks fɔ. So this is where we draw the line between, you know, being party stalwarts and accepting wetin de na di lɔ. Wɛl, di party stalwarts dɛn na citizens dɛn. Mi ɔlwez wetin a de tɛl dɛn, yu de na a kɔntri, yu gɛt fɔ rɛspɛkt the laws of that country. Bikɔs wetin mek yu a good citizen na we yu rɛspɛkt the laws of your country. Ɛn, oke, lɛ a bring kam Reverend. A no se Keketoma probably go want fɔ rispɔnd to dat. And part of the agreement, nɔmba 4, tɔk bɔt parties to dialogue agree to the following. I se release of any persons arrested, detained, and or imprisoned for alleged elections and civil protest, informed by a list to be submitted by the APC and other political parties and considered by the government of Sierra Leone. And di B of am, dat na di B of am se, discontinue of any political motivated court cases against the APC, other parties and other supporters based on the list to be submitted by the APC and other parties and considered by the government of Sierra Leone. And you know, part of that, ɛn lɛk wi ɔl tɔk bɔt di lɔ, ɛn, yu no, wi no wetin, yu no, dat min. But generally, wetin yu av fɔ se to dat, yu no, with regards to issues of pipul we yu tɛn se bin dɔn kɔz prɔblɛm ɛn di lɔ tink se dɛn du sɔntin we rɔng ɛn dɛn go agens di lɔ of the state, ɛn na dat mek dɛn de so. Bɔt generally, wi dɔn de si usay political party bin dɔn de se ɛni arɛst, wɛda it's campaign tɛm, wɛda na protest tɛm, nɔto dɛn mɛmba dɛn. yu no, bɔt in dis kes, wi si i de pat ɔf di agrimɛnt, yu no, as wɛl. And that is very interesting. Di aspɛkt we yu bring kam insay se bifo naw, sɔm pipul, sɔm pati bin dɔn distans dɛnsɛf frɔm certain people. But it appears as if naw wi de se, okay, those people that were arrested, we gɛt sɔntin fɔ du wit pɔlitiks, mek wi rilis dɛn. Fɔ mi, di kɔnsan na dis. Di lɔ sɛf gɛt duration we yu de ol sɔmbɔdi fɔ. Depending on the magnitude or nature of the case. 1 day, 2 days, so in fact, a no se i ɛkstɛnd to, I think, 10 days for certain offences. Bɔt if sɔmbɔdi de na yu kɔstɔdi ɛn yu nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns agens dɛn, probably sɔntɛm i bin de na a crowd that was rowdy. Those are things we di lɔ sɛf no aw fɔ andul am. But if there is somebody we rili kɔmit an offence against the state ɛn ɛvidɛns de fɔ pruv dat, fɔ mi, a go se di lɔ fɔ tek in kɔs. Bɔt fɔ dɛn wan dɛn we fɔl na da category usay na jɔs by circumstance, wi de yɛri stori, dɛn se pipul dɛn de rɔn rɔn yanda. Polis kam mek arɛst. Unfortunately, you were there. Such people should be released. And then coming to the second aspect, se fɔ discontinue politically, I mean to say politically motivated cases. Of course, by the description itself, i min se sɔntɛm bikɔs you were a threat at one point in time against somebody else, dɛn go se, okay, natin, mek wi push yu fɔs na kɔna ɛn si aw yu wan bɔdi go kol. Bɔt if wi dɔn kam to da pɔynt usay wi se wi dɔn rich an agrimɛnt ɛn wi no se na jɔs pɔlitiks mek i apin, such people should be released. But for me, I will continue fɔ se where there is evidence that an offence was committed, mek wi nɔ alaw bad precedent fɔ apin. Bikɔs tumara, sɔmbɔdi ɛls go grap, i se dɛn bin dɔn du so. Yu si, mek a mek a reference. When, after the 2018 election, a matter was taken to court, close to 10 MPs lost their seat. You know the reference that was made? Na dat previously, I think the 2012 election, two members of parliament sɛf bin lɔs dɛn sit in similar circumstance. Although if yu tek yu tɛm fɔ luk into the circumstance of the cases, some differences de, but that was what people kept referencing. So mek wi nɔ bikɔm a nation we wi ɔlwez de mek reference to the bad things as excuse as to why dis fɔ apin ɔ dis nɔ fɔ apin. So usay wi fɔ drɔ di layn, mek wi drɔ di layn fɔ gɛt things done such that the law nɔ go bi di victim. In any situation where the law is the victim, it is the people who are eventually going to suffer. Because it all depends on udat go naw de in chaj, aw i de interpret the situation. So mek wi tread with caution. Bɔt a want fɔ bring in a few other things, probably we de outside just that question we yu aks. So bifo a aks Keketoma da kwɛstyɔn, so it's obviously that wi gɛt political prisoners dɛn, ɛn ɔlso sɔm ɔf dɛn cases dat wi de tɔk abawt. Yeah, but the government keep denying that. Yeah, nɔ, na mek a want fɔ se dat ɔlso sɔm ɔf di cases dɛn we go na kɔt, these are political cases as well. A want du tu tin dɛn. Firstly, I think wi nɔ gɛt ɛni political prisoner. Yeah. Well, that's what government is saying. Mek a jɔs ɛksplen. Bɔt wetin Nɔ, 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 a de kam. Nɔ, ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn. Go ahead. Yu aks a kwɛstyɔn, gɛt ansa. Wi nɔ gɛt no political prisoner in the first place, yeah? Naw, wetin dis sɛkshɔn du, na fo tin dɛn, in fact. Na in, in fact, fayv. Na in dɛn gri pan dis wan. Lɛ a ɛksplen am, mek pipul ɔndastand. Oke. Naw, dɛn se di dialogue gri, dɛn se fɔ rilis ɛni pɔsin arrested, detained, imprisoned for alleged election or civil protest. Naw, wetin dɛn min is that APC or any other political party gɛt fɔ gɛt a list we dɛn gɛt fɔ sɔbmit to gɔvmɛnt. Dɛn list we dɛn de sɔbmit to gɔvmɛnt na pipul dɛn we dɛn fil se dɛn gɛt allegations dɛn we dɛn gɛt agens dɛn, we dɔn either kɔmit probably tin dɛn we gɛt fɔ du wit ilɛkshɔn ɔ civil protest. Naw, lɛk we Mr. Bangura se, Mr. Kargbo se, Mr. Jibrilla se, Gɔvmɛnt go dɛn luk at dis list. Tru di Ministry of the AG's office, dɛn go luk at dis list, yu ɔndastand? Ɛn dɛn naw wach ɛn se, oke, dis pɔsin sɔntɛm wetin i du, yu ɔndastand, na sɔntin we nɔ amawnt fɔ mek wi kɔntinyu chaj. Dis pɔsin wetin i du. So i ɔlmos min se, yu ɔndastand, dɛn de tray fɔ put a list togɛda. So bikɔs lɛk aw se, dis na tin dɛn we APC gɛt fɔ go bak. Bɔku bɔku aligeshɔn dɔn de kam insay ɔf pipul dɛn we dɛn ol. In fact, dɛn se, bi se they are politically motivated cases. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, dɛn gɛt fɔ luk ɛn se, oke, dis kes ɛn dis kes ɛn dis kes, wi fil se they are politically motivated. Ɛn wi fil se dɛn kes dɛn ya, gɔvmɛnt fɔ kɔnsida fɔ mek dɛn diskɔntinyu dɛn kes dɛn ya. So we dɛn put ɔl dɛn kes dɛn ya togɛda, dɛn go dɛn sɔbmit di list to gɔvmɛnt ɛn se, oke, una gɛt fɔ kɔnsida dɛn kes dɛn ya. Dɛn gɔvmɛnt go dɛn luk naw se, oke, na dis di lɔ se, na dis na di ɛvidɛns we de, na dis ɛn dis wi tink se, oke, wi go pul. Na dis ɛn dis wi go lɛf bikɔs ɔf di lɔ. Because at the end of the day, wi ɔlso gɛt fɔ kriet a good balance. A balance bitwin fɔ mek shɔ se di lɔ de ɛn we de ɛgzist. Bikɔs ivin in di priambul, wi ɔl gri se the law is sacrosanct. But in mediation, wi gɛt fɔ mek compromises. Wi gɛt fɔ negotiate on things. Natin nɔ rayt, no, we dɛn se nɔ written in stone. Bɔt these are tins dɛn we dɛn go go naw, dɛn go sidɔm ɛn se, oke, wi gɛt 13 ɔ 14 cases dɛn we wi tink se in dɛn view they are politically motivated. We dɛn go sɔbmit to gɔvmɛnt da list, di gɔvmɛnt go wach ɛn se, oke, bikɔs ɔf di ɛvidɛns dɛn we wi gɛt pan dis ɛn dis, lɛ wi lɛf dis ɔ mek wi lɛf dis, mek wi lɛf dis. So lɛk wi se, lɛk wi ɔl gri, it's a start of a process. Bɔt ɔlso, sɔntin de bak we impɔtant we a tink se wi nid fɔ luk pan da say de. And quickly, sɔmbɔdi bin de tɛl mi se, yu no, dis patikyula say we dɛn put into di dɔkyumɛnt, i sho kliali, ɛn dat mek wi si sɔm fayl dɛn bin lɔs na kɔt, yu no, recently, yu no, because of evidence base, yu no, ɛn dɛn na kɔnvaseshɔn we Fatumah bin gɛt ivin wit Elka Sano sometimes back na hot seat. Bɔt move ahead with. Yɛs, so lɛk a se, these are all again outcomes of the negotiation we gɛt fɔ kɔntinyu. Na in mek ivin di chif midietɔ se wi dɔn stat a process. Na in mek we a kam ya, a want fɔ bi very deliberate and clear fɔ sho se dis na a win for everybody. Bikɔs believe you me, gɔvmɛnt nɔ gɛt ɛni disaya fɔ put pɔsin na prizin ɔ kech ɛnibɔdi we wi no se dis pɔsin ya nɔ nid fɔ mek dɛn mek ɛni kes agens am. Nɔto gɔvmɛnt in disaya de. Bikɔs rimɛmba se ɛnibɔdi, lɛk we sɔntɛm, fɔ instans, gɔvmɛnt wan yuz lɔ, dɛn put pɔsin na prizin ɔ ɛnitin, na gɔvmɛnt dɛn gɛt fɔ de fid da pɔsin, na dɛn de spɛn. Yu ɔndastand? So na gɔvmɛnt in intrɛst fɔ luk at se, oke, ɛnitin we sɔntɛm wi nɔ gɛt inɔf ɛvidɛns ɔ tin we ɛvidɛns probably de, yu se, oke, dis in di intrɛst fɔ push di kɔntri go bifo, we can do away with it. But it's a balance wi gɛt fɔ strayk fɔ mek shɔ se, yɛs, indeed, di lɔ i de. Ɛn di lɔ vɛri klia ɔn pipul dɛn we de kɔmit ɔfɛns. Bɔt usay midieshɔn de ɛn negoshiyeshɔn de, wi fɔ sidɔm bak ɛn se, oke, in the interest of peace and national cohesion, mek wi mek shɔ se sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, oke, mek wi put am so. So at least wi kɔntri go bifo. So a tink dat de vɛri impɔtant. Ivin dɛn aligeshɔn dɛn kam bak se, oke, there are people during, on both sides, by the way. APC dɛn bak se during the election, there are pipul dɛn we dɛn disples, kɔmɔt usay dɛn de. Of course, SLPP bak di sem tin during election, there are pipul dɛn sɔntɛm we probably bin de in di nɔt, we bikɔs of di ilɛkshɔn, di tɛnshɔn, dɛn muv, dɛn kɔmɔt. So ɔl ɔf dɛn de bak, wi gri ɔn da wan de. So wi go luk into ɔl dɛn tin dɛn ɛn si aw wi go sɔpɔt all sides fɔ mek pipul dɛn go bak, bikɔs at the end of the day, na wan tin wi want fɔ achiv. Wi want fɔ mek shɔ se wi strɛntin national cohesion, we na di most important thing. Ɛn wi biliv se as a government, this is a good start, ɛn na in mek wi want fɔ kɔmɛnd the leadership of the All People's Congress, particularly Dr. Samura Kamara, bikɔs a fil se na onli lidaship na in de mek wi muv dis we we wi dɔn muv so. So mi biliv se on all sides there is good faith, ɛn wi want fɔ mek wi kɔntinyu fɔ progrɛs ɔn dis, bikɔs at the end of the day, na Salon go win. And even in the agreement, wan say de we dɛn se wi gɛt fɔ rekindle relationship. Yu ɔndastand? Ɔlso vɛri impɔtant. Yu ɔndastand? We dɛn se His Excellency the President, yu no, fɔ go de interact wit former heads ɛn former president ɛn former vice president dɛn. Dat de ɔlrɛdi dɔn, i stat fɔ apin. Rimɛmba se we wi kam, fɔ instans, ɛn di fɔma prɛsidɛnt Koroma bin de go State House ɔn ɔfishal visit dɛn we de go si prɛsidɛnt. Yu no, i stat. Wi gɛt pikchɔ dɛn we dɛn de go diskɔs ɛn de go tɔk. Nothing stops us from doing that. The former vice president, Victor Foh, Egen, interaction de de. Bɔt egen, lɛk wi kin ɔlwez se, I think that is very important, despite the president bin dɔn se at one point that i nɔto friend with the former president. Nɔ, I mean, lɛk wi se, in politics, we elections de, pipul dɛn gɛt fɔ se tin dɛn. Yu ɔndastand? Bɔt wi biliv se wi dɔn muv pas da wan de. Ɛn na in mek di prɛsidɛnt insɛf sɛf sɛf, yu no, ɔl di agrimɛnt dɛn we wi go du so, na prɛsidɛnt na in sɛn wi fɔ go riprizɛnt di gɔvmɛnt. Yu ɔndastand? Bikɔs di prɛsidɛnt biliv in dɛn, na in dɛn mek wi mek shɔ se they are part of this agreement. Ɛn wi, di kɔmitmɛnt we wi dɔn mek frɔm dis pas 3 dez to tide na di fakt se wi de assure the people of this country se wi go kɔmit wisɛf to dis agrimɛnt bikɔs wi biliv in it. Because at the end of the day, na a win fɔ ɛvribɔdi na Salone. Yeah, I think na di most important aspect ɛn na win fɔ ɛvribɔdi na Salone, yu no, ɛn Fatumah, wetin yu av fɔ tɔk to Sierra Leoneans dɛn, yu no, ɛn dis conversation wi Well, it continues. Yeah. Yusuf tɔk bɔt wan key important thing, the repatriation of the internally displaced person due to political pressure. A jɔs want fɔ no if gɔvmɛnt committed economically fɔ sɔpɔt, yu no, the repatriation process of dɛn pipul dɛn de. And also, not only fɔ repatriate them, the reintegration process. How do we reintegrate them back na da society we dɛn bin dɔn go? But then, you know, as I said from the beginning, that the agreement of All People's Congress decided bak se dɛn want fɔ fully participate in governance process na dis kɔntri. Na a win for the people of this country, because the people of this country bin disayd deliberately on June 24 dat dɛn only trɔst ɛn biliv tu political party na dis kɔntri fɔ riprizɛnt dɛn na palimɛnt ɛn also na di executive wing, yu no, ɛn largely na di local government, yu no, local governance structure. So, the good side of it, fɔ lɛ wi gɛt a commitment from the two political party, the SLPP and the APC in the Sorry. Fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ de denounce di pipul dɛn we fɔ lɔng tɛm dɔn kam openly ɛn associate dɛnsɛf wit dis political party, we de harass citizens dɛn na dis kɔntri, we de harass, yu no, public properties, fɔ ensure dat se, yu no, these two political party kam openly ɛn denounce. Bikɔs whenever dis se dɛn yon sɔpɔta dɛn se dɛn de kil certain pipul dɛn, dis ɔda wan bak, in yon sɔpɔta de go mek audio, i threaten se dɛn go wipe out an entire tribe. So naw wi want fɔ si a constant distancing from dis political party wit dɛn pipul dɛn we biliv se dis kɔntri ya nɔ fɔ gɛt pis, dis kɔntri ya nɔ fɔ progress. Dɛn dat na mi word to the people of Sierra Leone, ɛn lɛ wi ɔl rɛspɛkt the laws of Sierra Leone. Okay, Reverend, yu nɔ bin dɔn on the last statement. Yeah, well, of course, it goes back to the comments dɛn we jɔs dɔn kam. How do we ensure that we build the trust we wi nid so dat i go reflect across the country? It's something we fɔ tink bɔt. You know, something significant happen when the chief minister de mek in statement afta i dɔn sayn. I se we dɛn de na da rum, i dɔn bikɔm angri. I nɔ gɛt wata frɔm SLPP ɔ ɛnitin frɔm SLPP ɔ frɔm Peace Commission. Na Dr. Samura tek apul gi am. Yu no, da tin de, a slip wit am. A de riflɛkt pan am. Because how do we build trust? Dɛn pipul ya so dɛn gɛt dɛn disagrimɛnt. But to the extent of sharing food, something as delicate as that, somebody can easily poison you with that. But dɛn stil tek am. I am looking at what is happening in our communities. You see, for most of the time, we can just look at wetin de apin at the big side. Headquarters, APC, SLPP, dɛn gɛt dis. But let's go back to the people down there. How do we build trust across the length and breadth of this country? That thing about, in fact, it's factored into the agreement fɔ mek shɔ se wi bring people back into their communities. It's not just about the movement, but it's about ensuring that we're able to live with each other in trust. That no matter us argument wi dɔn gɛt, no matter us difrɛns wi dɔn gɛt, wi kin ebul fɔ sidɔm ɛn si wisɛf as Sierra Leoneans. Wi nid fɔ wok on dat. So let's consider da tin we di chief minister ripɔt as wetin apin, that I can even take from somebody we a kɔnsida mi opponent, even something as delicate as food. Let's take that trust to the communities. Ɛn wi nɔ fɔgɛt di online issues ɛn di threats we de apin. Yeah. Bɔt yu si, wi dɔn si internationally pipul dɛn kam fɔ ɛp wi fɔ mediate, fɔ dialogue. Mek wi nɔ fɔgɛt, it's not just the dialogue between parties, but let's also look at dialogues within parties. In fact, ivin wi luk at the longest serving parties of the country, both APC, SLPP, they have internal wranglings. Mek wi nɔ jɔs rich across to the other side, bɔt mek wi sɛtul wi difrɛns. Yu si, we pis de within, i izi fɔ ɛkspɔt pis to di ɔda pɔsin. Yeah. Bɔt if within, pis nɔ de, i challenging. Ɛn usay mi want fɔ ɛnd? Na wit di national pledge. I significant fɔ mek Sierra Leoneans de riflɛkt on dat. Wi kin se, "I pledge my love and loyalty to my country, Sierra Leone. I vow to serve her faithfully at all times. I promise to defend her honor and good name, always work for her unity, peace, freedom, and prosperity, and put her interest above all else. So help me God." But the question I can always ask, are we doing the things as reflected in the national pledge? Let's think about it. Na wan Salone wi gɛt, ɛn wi ɔl gɛt, I'll call am se, a sacred responsibility fɔ kip am united. Ɛn mek wi kip am united on the foundation of truth. God bless we all. Oke, wi de kam to Dr. Thomas Sani, bɔt wi want fɔ gɛt sɔm mɛsej dɛn. Bɔt yu no, wit di Facebook pej so hɔt dat ɛvribɔdi sim fɔ de, dɛn dɛn go se sɔntin na di Facebook pej ɛn rispɔnd to am. So dat wi kin se na tailor di conversation into wetin wi de diskɔs. Bɔt di gud tin na wi Facebook pej is that why wi nɔ go fɔ tek ɔl di mɛsej dat ɛvribɔdi tɔk bɔt pis ɛn ɛvribɔdi gri on wetin apin yɛstade. So, bikɔs ɔf tɛm, wi kant go tru ɔl di mɛsej dɛn. Bɔt, yu no, wi appreciate Sierra Leoneans dɛn. Ɛn a tink se most pipul dɛn for very quite a long time dɔn de yan se wi nid peace and dialogue. So wit wetin apin yɛstade, di Facebook pej, yu no, ɛvribɔdi sim fɔ de kɔmɛnd gɔvmɛnt, kɔmɛnd di APC fɔ wetin apin yɛstade. So kɔmɛnd AYV. Yɛs, bikɔs na wi na di only institution we broadcast the entire process yɛstade. Since the day one, na wi broadcast, ɛn di final de, na wi broadcast as well. So yu si, yeah, I know. Yɛs, lɛ a kam to yu, Keke. Well, firstly, on behalf of government and the APC, a want fɔ se AYV tɛnki. And, you know, I mean, like I always say, wi ɔl gɛt wi yon individual responsibility ɛn rol fɔ ple towards peace and national cohesion. Ɛn a tink se una na very important and critical partners dɛn in this stride. Ɛn a tink se da una contribution, bikɔs i impɔtant. Yu no, wi kin go Bintumani, wi tɔk tɔk te nɔbɔdi nɔ no, pas ɔntil a kam na redio ɔ TV. Yeah. Bɔt una ebul mek se pipul dɛn gɛt a live coverage, yu no, as i de apin, yu no, ɛn, yu no, the country was so gripped fɔ no wetin de apin. So tɛl una tɛnki. Bɔt mi, I think there are three things I want to talk about in summary. One of the things dɛn na dat wi nɔ tɔk bɔt it, na dat in the agreement also, the government and APC party strongly condemn ɛvri citizen dɛn, home and abroad, we de incite violence, we de tray fɔ undermine di peace, hate speech. Yu no, di rizin why i impɔtant is because over and over and again, time after time, a dɔn kam na redio ɛn TV dɔn de tɔk se, e, mi brɔda na APC nɔ de kam publicly fɔ kɔndɛm pipul dɛn we de na di diaspora. But you know, this agreement now, we together, we strongly condemn people at home and abroad. And I think i impɔtant because it shows the leadership we wi ɔl want fɔ portray ɛn sho se, indeed, wisɛf nɔ go ɛnkɔrej ɛnibɔdi igen fɔ mek dɛn de put out hate speech, fɔ mek dɛn de incite violence na wi kɔntri, because indeed, na wi collective responsibility. And then the other thing we a want tɔch on quickly na wetin Fatima tɔk bɔt, bɔt disaggregated data. Wetin dis 3 days also du, na fɔ also clarify. In fact, una mɛmba we Chief Minister bin de tɔk in the first day se dis disaggregated data na data we already de awt, we min se ɔl di polling stations dɛn, dɛn bin ang am na di wɔl. If yu gɛt IReV fɔm, political parties dɛn bin gɛt am. So nɔto ɛni data we sɔntɛm dɛn kip sɔnsay we pɔsin de ol. Na infɔmeshɔn we bin de ɔl arawnd, we a tink se wi klarifay. And in fact sɛf, in added to that, ivin di lɔ, di Public Elections Act 2022, nɔ ivin mandate ECSL fɔ gi ɛnibɔdi di segregated data. Bɔt wetin i se in sɛkshɔn 92 na a summary of the results from all the polling stations. Ɛn we ECSL ɔlso dɔn mek shɔ se dɛn dɔn discharge da ɔbligeshɔn de, bikɔs if yu go na di wɛbsayt, yu go si am de. Bikɔs ivin we pipul dɛn se, oke, di right to access information tɔk se ɛvribɔdi gɛt fɔ aplay fɔ dis infɔmeshɔn, bɔt ɔlso sɛkshɔn 14(1) de tɛl yu se exempt information pat 3, ɛni infɔmeshɔn we reasonably accessible, we de awt, we dɛn bin dɔn put awt, nɔ gi di bɔdi ɛni dyuti fɔ mek dɛn disclose da infɔmeshɔn de, bikɔs na infɔmeshɔn we yu go ebul gɛt tru ɔda mins bikɔs i reasonably accessible. Mi las wɔd na dis, we a stat wit. Bɔku bɔku tɛm, wi pipul dɛn dɔn se, pɔlitishan dɛn, wi nɔ gɛt wanwɔd. Wi de fɛt fɛt. Prɔblɛm de. Dis, wisɛf dɔn kam togɛda naw. SLPP, APC, na in mek a de tɛl Dr. Samura Kamara tɛnki, bikɔs i sho lidaship fɔ put in tim togɛda. I nɔ izi, definitely. Yu no, afta ilɛkshɔns, we there are two responsibilities we yu gɛt. If yu lɔs, yu gɛt di rispɔnsibiliti fɔ aksɛpt ɛn muv fɔwɔd. If yu win, yu gɛt di rispɔnsibiliti fɔ sho magnanimity. Wi as a gɔvmɛnt, wi dɔn mek shɔ se, oke, yɛs, ilɛkshɔn dɔn dɔn, wi dɔn win, dɛn dɔn diklia wi wina, bɔt wi wan mek divɛlɔpmɛnt ɛn gɔvmɛnt muv fɔwɔd. So diafɔ, lɛ wi mek shɔ se wi put togɛda ɛn kɔmit. Dr. Samura dɛnsɛf, dɛn dɔn kam togɛda ɛn se, oke, lɛ wi mek shɔ se wi put Salon bifo. So fɔ dat, we wi du, mi de beg ɛvri Salon pɔsin, wɛda yu de sɔpɔt gɔvmɛnt, SLPP, APC, NDC, ɛni pɔlitikal pati, se yusɛf naw gɛt rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se yu sɔpɔt dis agrimɛnt, yu sɔpɔt dis gud fet, yu sɔpɔt dis spirit naw we de. Ɛn a gladi we yu se, ivin ɔn una Facebook, everybody is positive. Lɛ wi yuz dis pɔzitiviti fɔ mek shɔ se wi naw kɔnsɛntret wi ɛnaji ɔn divɛlɔpmɛnt, ɔn wi Big Five agɛnda, ɛn tin dɛn we de mek shɔ se palimɛnt wok bɛtɛ bɛtɛ wan, di kansul dɛn wok bɛtɛ bɛtɛ wan, bikɔs at the end of the day, na wan Salon wi gɛt, ɛn lɛ wi ɔl kam togɛda fɔ muv wi kɔntri go bifo. Na mi las wɔd dat de. Yu so sɛlibret Samura Kamara dan ɛni APC pɔsin. Nɔ, bikɔs na di lidaship. Ɛni say, na di lidaship. If Dr. Samura bin go, kɔmɛnd am fɔ dat. Nɔ, bikɔs yeah, a jɔs de tɛl am se Samura Kamara gɛt a very big cheer today. Yɛ, bikɔs if Dr. Samura bin go, if Dr. Samura Kamara bin go, we de lid di APC, bɔt dɛn i nɔ sho di kayn lidaship. Nɔto mi nɔmɔ. In fakt, we di chif fasiliteta, we i de ivin tɔk, i se Ɔnkul Samura. In fakt, i tinap. Si, in fakt, abawt 5 minit, i de prez am, tɛl am tɛnki. Bikɔs, lɛk a se, in case it's part of the political motivated. Nɔ, bikɔs at the end of the day, it's about leadership. Di lidaship we i sho na in impɔtant. I kin go de ɛn go se, "Nɔ, a nɔ gri fɔ mi pati, ɔ a nɔ gri fɔ ɛnibɔdi." Ɛn da ɛnaji de go filta dɔŋ. So wi tɛl am tɛnki, wi de tɛl Dr. Khalfallah Marah tɛnki, bikɔs insɛf bin de de. Wi de tɛl Chericoco tɛnki, wi de tɛl Yvonne plɛnti plɛnti tɛnki bikɔs insɛf bin de de. Minkailu Mansaray, Pa Yansaneh, Lansana Dumbuya. So tide fɔ wi as a gɔvmɛnt, na tɛnki tɛnki de. Wi want tɛl ɔlman tɛnki bikɔs wi biliv se dis gud fɔ wi kɔntri. I know, man. Very important. You know that. Tɛl Papa Gɔd tɛnki. Tɛl am tɛnki. Tɛl am tɛnki. Tɛl am. Tɛl Papa Gɔd tɛnki. Ɛn a tink dat mek ɛvribɔdi kɔl di Baybul. A tink a si di importance of the Bible today. Of course, that's very important. You know, and so, but, you know, wi gɛt sɔm infɔmeshɔn wi want fɔ pas arawnd. Then yes, quickly and on a lighter note, Bun Bash giveaway in connection with AYV and Radisson Blu Bun Bash giveaway. Dɛn de aks yu fɔ lɛ yu jɔyn wi pan di powered by the AYV Miss University 2023. So yu go gɛt an opportunity fɔ ansa tri kwɛstyɔn ɛn win ɔp to tu tebul fɔ di AYV Miss University 2023. Di tri kwɛstyɔn, wan go bi, when was the first AYV Miss University launched? Di sɛkɔn wan go bi, when was Radisson Blu Mami Yoko Hotel launched and by whom? Ɛn di las wan go bi, what is the birth date of Mami Yoko? Ɛn we yu ansa dɛn tri kwɛstyɔn dɛn ya, yu go gɛt an opportunity fɔ witnɛs di wɔndaful AYV News ɛn Radisson Blu Mami Yoko soshal midia platfɔm dɛn. Ɛn also dis go apin fɔ wi audience fɔ on the 26th of, 28th rather of October, na di beautiful Radisson Blu Mami Yoko Hotel. So at any time, just mention the three answers ɛn yu go sɛn dis ansa to 079454000 ɔ email wi na infofreetown@radissonblu.com. Correct answers only will be appreciated. I know, very important because, you know, lɛk a se yɛstade, yu no, as wi de klos, a tɛl, yu no, di gɛst dɛn se dis wikɛnd na wikɛnd fɔ ɛnjɔy. Ɛn wetin go mek di wikɛnd lɛ wi ɛnjɔy na the outcome of yesterday. So at least wi ɔl agree. So, yu no, wi gɛt fɔ pati, lɛk, wi gɛt fɔ tɛl Gɔd tɛnki. Wi gɛt fɔ tɛl Gɔd tɛnki in a different form. Yu no, wɛda ɛnjɔymɛnt fɔm. Yu gɛt yu we yu tɛl Gɔd tɛnki. Anyway, wi de put in kes naw to no avail. So, du sprinkle di kol wata. Sprinkle kol wata. So the weekend will be bright. To Sierra Leoneans. To Sierra Leoneans. Ɛn yu min se Sierra Leoneans. All right, thank you very much, Yusuf Keketoma Sandi, Deputy Minister of Information and Civic Education. And then, you know, I can always say, you know, I also want fɔ commend am, you know, since day one we dɛn apɔynt am, i ɔlwez de tɔk bɔt pis ɛn ɔlwez de tɔk bɔt se, yu no, wi want di APC party. Dis na in fɔs children's organization, exactly, i bi prɛsidɛnt. Na Children for Peace. Exactly. So, Fatoma is, yes, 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 yes. Ɛn also, yu no, dɛn ɔl a si we, yu no, we Dr. Samura Kamara bin de le dɛn pozishɔn, se dɛn stil stand on wetin dɛn dɔn tɔk bɔt, yu no, frɔm, yu no, ɔda pipul dɛn dat ɔnda tune bin de se, "E, bra." Bɔt Keketoma bin se, "No, na wet, na wet." But it's good, yu no, dis na wetin wi ɔlwez de tɔk bɔt we yu tink bɔt yu kɔntri, yu no, ɛn yu biliv in Sierra Leone. Ɔl wetin wi de tɔk bɔt na divɛlɔpmɛnt. Yeah. Yu no, ɛn dɛn 11 ia sivil wa we bin go ɔn na dis kɔntri, natin nɔ apin o. Natin. Yeah. Na in tek wi bak so. Yu no, but now all we need is development. Di prɛsidɛnt dɔn put in fayv big agɛnda, ɛn among dɛm na job creation. Yeah. So if jɔb nɔ de, if wi nɔ gɛt pis, yuniti, jɔb nɔ gɛt fɔ de. Yeah. And, you know, and more especially the Feed Salone project, yu no, aw wi fɔ gɛt wi fɔ ebul fɔ it. You know, things are going up, and so if wi nɔ gɛt pis ɛn yuniti, na prɔblɛm. For human capital development, we need peace. Of course. Everything revolves around peace. Of course, you know, of course it's good. And also, it's good that the APC also accept. Ɛn dat bin dɔn bi di issue as well. Dɛn committed and, you know, dɛn aksɛpt, ɛn wi ɔl dɔn tink bɔt Salone ɛn muf ahead. Bɔt palimɛnt de resume bak tide, ɛn obviously, ɛn wi ɔl wish na fɔ si di APC go na palimɛnt tide. Bɔt wi ɔndastand se dɛn currently de ɔn mitin, so, you know, obviously gɛt fɔ bring the outcome of ɛvritin we de apin fɔ tink bɔt divɛlɔpmɛnt in di kɔntri. So na so wi go ɛnd dis edition of yu News and Current Affairs show, Wake Up Sierra Leone. Many thanks to gɛst dɛn na di studio, Reverend Jibila Kargbo from the National Commission for Democracy, Abdul Fatoma, Chief Executive, CHADI, and Yusuf Keketoma Sandi, the Deputy Minister of Information and Civic Education.